Indayon pasang bayan di Apo, sarap wenday di kan ganda dayo. Isang utay di puspuso kararwaken isip dayo, tapno may gari dayo nga agdayaw iti Apo. La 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 la. Nagkayon pasang bayan di Apo, sarap wentay ti kan kanta tayo. Isagutay ti patayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo ngagdayaw ti Apo. La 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 la. Isagutay ayat tayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo ngagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo a Jesucristo, ken ti ayat ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta ko mamit ken ka? Kakabsat ko ken Kristo, iti daytoy nasantuan nga misa, manggagantay iti panakabigbig ni Pedro, iti kinasyasino ni Apo Jesus akas Mesayas, ken anak iti sisibiyag a Diyos. Iti daytoy garud nga nasantuan nga misa, dumawat tayo iti grasya na tapno mabigbig tayo iti kinaadda ni Apo Jesus, iti biyag tayo. Tapno garud may karitay nga makipagrambak kadaytoy nasantuan a misteryo, intay bigbigan dagiti nagbasbasulan tayo. Ket intay dumawat iti pamakawan ken kaasi iti Apo. Kunatay amin, agkonfesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo med kakausat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasiyak ken Santa Maria nga ganayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken na santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasya na tayo kuma, ti manakabari na Diyos, ket kalpasan, ti panakapakawan, dagiti basbasol tayo. Ipanatay ti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawanim basbasul mi, pidot nagkurkurangan mi, kitalawen nakam kadi, nakalmesan na kempuspus mi.
Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawaling basbas ulmi, pidot na kurkurangan mi, ketalawin na kam kadi, nakalmesan na kimpuspus mi. Apo mga asika, apo mga asika, pakawanim basbas ulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin na kam kadi, nakalmesan na kimpuspus mi, nakalmesan na kimpuspus mi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadagiti amin at tao, ana imbagti panagnak nakemda, nailangitan nga ama, daydayawin na ka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy ti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbugtong anak, Kordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbasol, ti lubong, kasyan na kami, awatem to'y arararaw mi, sika si tutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem to'y arararaw mi. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria at Espiritu,
Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Hosanna, Alleluia, Ika nga tuan, Hosanna, sikalaeng itinasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timpuyo ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Dios, sikati mga ramid adagiti mamati, may maysa ti panagnakemda. Ipa ay mukad kadakam at taom, nga ay ayaten mi ti inbilin mo, ken tarigagayan mi ti inkarim. Iti kasta, iti baet dagiti amin na paspasamak dito'y lubong, patgan milata nga ipangpangruna dagiti napaypayso aragsak. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken apo mi, iso makipagtimpuyog ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga ganayon nga awan inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Imbaunak ti Apo ama nakabalin amin, amapan ken ni Sebna, amayordomo iti balay ti ari, tapno ibagak daytoy ken kuana. Ikaten kanto ti Apo iti trabahom, ipababa na kanto iti natanu kasaad mo. Inton mapasamak dayta, paayabakto ni adipen ko nga Eliakim, nga anak ni Helkias. Ikawes kunto ken kuana ti kawes mo, akas opisyal et ebarikes kunto ken kuana ti barikes mo. Ited kunto ken kuana ti amin na panakabilin nga adda idi ken ka. Isuntok ti panakaama dagiti tattao iti Jerusalem ken iti Huda. Ited kunto ken kuana ti nananay aturay iti babaen ti ari akapututan ni David. Addanto ken kuana dagiti tulbek iti ofisina. Anyaman aluktan na awan ti makaisera. Anyaman aseraan na awan ti makailukat. Natalged to ti panangisaad ko ken kuana akas iti panakaipalok ti pasok ket isunto ti pakaidayawan tintero a pamilyana. Ti sao ti Apo. Diyaman tayo ti Diyos. Agnanayon ti diagbalbali yung ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilipas mo. Agyamanak ken ka, o Apo, iti amin na puso. Kantaan ka, iti pagdaydayaw, iti saklang dagiti didyosen. Agrukbabak, iti sangwanan, iti nasantuan at templom. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilipas mo. Agdaydayawak, itinagan mo, gapu iti kinaymanagayat mo. Ken kinapudnom. Tayin pakitam anaturay tinagan mo, ken dagiti bilin mo. Impangagnak iti imawagak ken ka, pinapigsanak ti bilig mo. Agnanayon ti nagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilipas mo. Nupay natanok ti Apo,
imatangan na dagiti nanumo. Ket maikita na dagiti natangsit, uray adayo. Agdanayon ti di agbalbali yung ayat mo, tinrugim nga aramid, elepas mo. Agnanayon ti diyang balbaliw ngayat mo, Apo, tinrugim nga aramid, ilipas mo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya na kinabaknang ti Diyos, anya na nagunig ti sirib kinamuna. Siya sino ti makailawlawag kadagiti pangiddeng na. Siya sino ti makasurot kadagiti adalan na kas kuna tinasantuan a surat. Siya sino ti makaammo iti panunot ti Apo. Siya sino ti makabalin amang balakad kenkwana. Siya sino ti adda na ipaay na kenkwana. Tapno masapol a masupapakan. Kaisu tinamarswa kadagiti amin. Agbiagda amin babaen kenkwana, ket agserbida kenkwana. Madaydayaw kumati Diyos iti agnanayon. Amen. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kitaminto maitetuken ka, Alleluia. Sa pulempay ti pagharian ti Apo, kas maibagay. Kitaminto maitetuken ka, Alleluia. Ti Apo, ti adakma kada kayo. Kas sa kumamit ken ka? Daytoy sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may pay ken ka, o Apo. Ididimpeng ni Jesus iti diso nga asideg iti ili si Cerea Filipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao. Sika kanon ni Juan amamunyag insong batda. Kunamit ti sumagmamano asika ni Elias. Kunapay dagiti dadduma asika ni Jeremias wenno maysa kadagiti profeta. Kaya't da kayo sinaludsod ni Jesus. Siya sinoak iti panagkunayo. Sika ti Kristo ti anak ti sisibiyag a Diyos insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka Simon nga anak ni Jonas, agsipud ta saan a tao no diket ti amak sa dilangit tinangipaltiing ken ka, iti daytoy a kinapudno. Ibagak ngarud ken ka, may saka abato, Pedro. Itirabaw daytoy a pondasyon abato, bangunek to ti iglesia, ket uray ni patay dinto agbaligi ken kuana. Ited konto ken ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo ditoy daga, maiparit tumet sa dilangit. Ti anyaman nga ipalubos mo ditoy daga, maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na, nga awan ti pangibagbagaanda nga isu ti Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, o Kristo. Madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. Amen.
Kakabsat ko ken Kristo na imbag ken nagasat nga bigat katatay amin. Umuna, iyam amok mantibagik, siya ni Father Aris Magay nga taga Cagayan. Ngem na-assign nak ditoy ICST, DJ ICST, Immaculate Conception School of Theology. May sa kadagiti formators sa Jai. May kadwa po yebkas kuman ti panagyaman ko kada kayo, iti suportayo ti ICST, no agpatakbokasyon ti seminary, adadagiti mapan nga seminarista nga agpa-register, ket adadagiti kada kayo kakabsat nga ag-register. Agyaman apo tagtultuloy nga suportayo ken kastamet panagyaman ken ni Apo Mayor ti suporta nati seminaryo. Kakabsat ko ken Kristo nagpintas dagiti naibasa kada tayo nga mabalintay nga aramaten tapno mapatibkerpay ti pamati tayo. Idi napalabas nga Domingo nangyagan tayo ti istorya ti maysa nga Canaanite woman, maysa nga ina nga nagkiddaw ti panakapaimbag dayjay anak na. Dayta nga Canaanite woman ket agnaneed ti dijay boundary ti Sidon ken Tiro, maysa nga pagan country. So from Galilee, from a Jewish area, napaniha po Jesus iti maysa nga pagan territory, Sidon and Tiro. Kadayta nagsubli, Jewish area manen. Kantalang ti background dito ibanghelyo tayo. Tatan, dito yung nagsublian na nagaramid dagiti milagro. Tatan, kadayta dinamag dagiti Pharisees ken Sadducees. Give us a sign. Ngem imbaga ni Apo Jesus, this generation is an evil generation. They seek a sign, but no sign is given to them. Kadayta, imbaga na pa'y, you Pharisees and Sadducees, you are a yeast. So medyo napigsa ken natured ni Apo Jesus. Kadayta nagsisinupyat da ken inrugidan tinang padpadakes ken ni Apo Jesus. Kadayta napan ni Apo Jesus iti ili nga managan ti Caesarea Philippos. From a Jewish territory to pagan territory, nagsubli, tapos napan manen ti sabali adiso, Caesarea Philippos. Ti Caesarea Philippos, 25 miles from the Sea of Galilee and 1,100 from the foot of Mount Hermon. So medyo adayo. Kaday tamat nga ili kakabsat, ket adu ti batbatuna. Adu dagiti na kitikitan nga rebulto, Jojosen, dagiti Romano, adu dagiti na ipatakder nga templo nga na-dedicate kadagiti gods. So ti background, adu dagiti agraira nga sakit tinakem kani Apo Jesus, adu ti pampamadakes, adu nga Jojosen, ken daddu nga pay. Tatan, ti Ebanghelyo tayo, dinamag ni Apo Jesus, siya sino ti panagkuna dagiti tattao. May panggep kanyak. So nga kunada, si kakano ni Juan Mamunyag, si kakano ni Elias, si kakano dagiti maysang dagiti profetas. Tatan, tinalyaw ni Apo Jesus dagiti adalan na. Ket si kayo, anya ti panagkunayo kanyak. Simong bat ni Pedro kinunana, si kati Kristo, ti anak ti sisibiyag a Dios. Ket kadayta kunana ni Apo Jesus, naggasat ka Simon nga anak ni Jonas. Agsipud ta saan a tao no diket ni amak tinangipaltiing kengka. Ket kadayta nga imbaga ni Apo Jesus, kinunana, si ka Pedro ket maysa nga bato, ket kadayta nga bato, ipatakder ko ti iglesia. A very powerful conversation. Peter was able to acknowledge the identity
of Jesus. And from that identity, inted ni Jesus, iti responsibilidad kini Pedro as the rock. Kung na tayo a Katoliko, Peter, ket isuti umuna nga Pope, the first Pope, down to the present generation, Francis. Kadayta kabsat, I would like to take the theme, intimacy, identity, and responsibility. No, kitain tayo kakabsat, na kuna ni Pedro nga ni Jesus ket isu ti Mesayas, anak ni sisibiyag a Dios, may gaputa kakuy-kuyog na ni Apo Jesus. Peter was able to witness the miracles of Jesus. No intay malagip, kuna ni Pedro, idi lumlumned isunan, iti baybay kuna na, Lord, please help me. Ket kadayta nga pinakikuyog na, at dati intimacy nga napasamak, an intimate encounter of who Jesus is. Ket kadayta nga intimate encounter, intimacy, nagkaroon ni Pedro ti identity. Not just a follower, not just a disciple, not just an apostle, but Peter was considered as a friend. And not just a friend, but a leader, the first among equals. Intimacy, identity, next is responsibility. Naikan ni Pedro iti akem nga mangitakder ken mangibagi iti iglesia nga ipatakder ni Apo Jesus. Kaday tagarod kakabsat, anya iti maiyawid tayo nga pagpanpanunutan. Talumanen nga banag, intimacy, identity, and responsibility. Umuna, intimacy. Ada na tati intimate encounter tayo kay ni Apo Jesus? Do we have an intimate encounter with Him? Takas-akas ken ni Pedro iti may kadwa, akas ken ni San Pablo iti may kadwa na ibasa kunana katagiti taga Roma. Haan to pulos nga maawatan ti kinabaknang ken kinauneg iti misteryo ken ti kinasyasino ni Apo Dios. Ngem kadayta at the end of his letter kunana, uray man no haan pulos nga maawatan iti pagayatan na, madaydayaw kuma iti Dios iti agnanayon. If we have an intimate encounter with our God, with Jesus, uray no hantay nga maawatan ti mapaspasamak kada tayo, iti tiyempo man iti rigat wenno tinamay, we can still say, madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. If we have an intimate encounter with our God, uray man no anya ti pakasaritaan iti biyag, haantay nga alisto nga agpauyo, ken haan nga alisto nga maidep iti pamati tayo. Maawatan tayo dagiti duduma kakabsat, nga duduma madidakayaten iti makimisa ken agkararag. Gamin, it seems that God is so distant. Kunada, haan nga agpaypayso iti Diyos, because I've been praying for years. Ngem kasla awan pa iti pinatgan ti Apo nga kararag ko. Intimacy, if we have an intimate encounter with God, we can wait. We can say, Lord, thy will be done. Intimacy comes identity. Now, what is our identity? We are identified as Christians because we are followers of Christ. We are identified as Catholic because we are all embracing. We are identified as children of God. And from that identity, anya ti responsibilidad tayo. If we are identified with Christ, then we must be forgiving. We must be merciful. We must be loving. Sadly, kakabsat ko ken Kristo. Yes, we can say that we are Catholic. We are Christians. Ngem duduma narigat ti agpakawan. Narigat ti mamati ka ni Apo. The question is,
Is your identity still with Christ? Amen. Tatan kakabsat, mapantayo ti uneg ti pamilya. If we have an intimate encounter with our God, identity as a child of God, as Catholic, as Christian, responsibility, now we go to our family. What is your identity as a father or a mother? Anya ti adatanatati intimate nga encounter kadagiti anak, can they still acknowledge you as their father or mother? Ni tatang ko, kanayon na nga tultulungan. Ni mamang ko, kanayon nga adda, iti baet tisibay ko. Ngem no sika nga ama napatpateg iti manok, can you still name or can you still identify yourself as a father? No sika nga ina, at aduti tiyempom kadagiti karubam nga Can you still identify yourself as a mother? Identity, intimacy, identity, and responsibility. Now we go to our society. If we are Christians, if we are Catholic, then we must be brave enough to lift up others, tulungan dagiti marigrigatan iti biag. Because we are Christians. Asino pa iti agtitinulong nuhan nga si tayo nga mamati iti Diyos. Asino pa iti agpinatibker iti pamati ken nakem ken ti panagayat iti Diyos nuhan nga si tayo. Intimacy, identity, responsibility. Tatan kakabsat ko ken Kristo. Napintas damdama dayjay communion song. Adajay first, adajay nagpintas dayjay nga phrase na kunana agpasagak garud keng ka taawan sa balipiman anamnama. Ara kupen nak ngarud ala sakbay nga inak maiwawa. Umay kuman ikamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, tas sikalaeng o Apo. Kakabsat ko ken Kristo. Adu dagiti pagdaldalanan tayo itibiyag, pakasaritaan tayo itibiyag, nga mabalin nga mangidep when numang pabaaw ti pamati tayo. But if we can identify, if we have an intimate relationship with Jesus, oray no anya ti mapasamak, we can say, agpasagagarod keng ka, o Apo. Kadayta, makuna tayo, akas ken ni Pedro, madaydayaw kuma ti Diyos, itiag nanayon. Amen. Tay, ti pamati tayo. Tumakder kay amin. Mamati iti maymay sa Diyos. Ama, manakabalin namin. Marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita ken di makita. Ken ti maymay sa nga Apo ani Hesukristo. Bugbugto nga anak ti Diyos. Nagtaod iti Ama iti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos. Silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypay so Diyos na nagtaod tinapaypay So a Diyos, nayanak saan ang naparaswa. Diyos akas metlaeng iti Ama. Ket gapu keng kuana na arami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao. Ken gapu iti panakay salakan tayo. Imulog na nagapos sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anaylan sa iti krus gapu kada tayo.
Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtotoo ket naitanim. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket tugaw iti makanawan ti Ama. Umayto manen as dayag, tapno ukumen na dagiti sibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mamangted iti biyag. Isu agtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet iti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko iti maymaysa a bunyag, pakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Apo Jesus a Kristo nga anak ti sisibiyag a Dios, sika ti kamang ken sariked mi, ken ka idaton mi dagiti kararag mi, ket mangnamnamak mi nga imdengam ida. Kuna tayo apagdawat, Apo imdengam dagiti dawat mi. Apo indingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, impasdek mo ti iglesia, kanintalek mo ti tulbek, ti pagarian, ti langit, kini San Pedro. Bendisyonam ket panwem ti grasya ni Francisco Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, tapno mapakired ken mataginayon da, ti makipaneknek, ti kaaddam iti sibay mi, babaen dagiti na Diyosan na panursuro da. Pumararag tayo iti ako. Apo indingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, intad mo ti turay kadagiti adalan. Silawam dagitag tuturay ti pagilyan mi, tapno sangsang kamaysada, magtrabaho para iti panakapatalina ti kapya, hustisya ken panagkaykaysa. Kumararag tayo iti ako. Apo indingam dawat mi. Apo Jesus, adag ko na asika ni Elias, wenno ni Jeremias, wenno maysa kadagiti profeta. Luktam ti mata dagiti saan pa ya makamam mo ken ka. Ket waya-waya amida manipod iti kinabulsek da. Tapno makita ken mabigbig da ka iti inaldaw a panagbiag da ken ti padada a tao. Pumararag tayo iti ako. Apo imdengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, sika ti Kristo nga anak si bibiyag a Dios. Agbiag ka kada kami, ket itulong na kami ngagbiag, sigon iti pagayatam, ken palintegem dagiti dalan mi. Tapno iti lasko ti panagbiag mi, may parangarang mi tinabiyag akaaddam kada kami. Pumararag tayo iti ako. Apo imdengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, inawaga managasat ni Simon Pedro, gaputa na mati asika ti anak si bibiyag a Dios. Ipaay mo ka, admet, dayto ay kinagasad, kadagiti kakabsat mi apim mo sayen, anamatiken ka, ken sinanama, ti panagungardan ko. Pumararag tayo iti ako. Apo Jesus, dawat mi. Kastamet nga intay iraman ti karkararag tayo, nagiti amin nga kasangay, ken mangramrambak ti wedding anniversary da. Dagiti kakabsat tayo nga adajay sadyay pagpaagasan nang nangruna dagiti adajay dialysis center, dagiti about to undergo chemotherapy. Dagiti kakabsat tayo nga madama nga aglaklako ita nga kanito. Tapno dati may pakan dati pampamilyada. Dagiti kakabsat tayo nga madama nga agbiyabiyahe. Ken kastamet amin nga sponsors ta ita nga nasantuan nga misa. Kumararag tayo iti Apo. Apo mamati ken agtalek kami apatgam amin adawdawat mi. Agsipud takinunam anyaman adawaten nyo itinagan ko ipaay kada kayo ti Ama. Apo amom dagiti pakasapulan mi. Ket ipaay mo kumakas pagayatam, sika nga Apo, ket Diyos mi. Amen. Amen.
pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gaputayat pinaadamida, naurnusda, nakapinpintasda. Tinapay ken arat, iumay mi itayawa, nagapu ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gaputayat pinadamida, naurnusda, nakapinpintasda. Tinapay ken arat, wenawaten bendisyonan, huwa po mi pagbalinem nida, anasantuan na bagiken daram. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, naurnusda, nakapinpintasda. Napay ken arat, ti umay mi taiyawat, nagapu ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Kumararag kayo kakabsat, tapno da ito'y daton tayo. Makayayo iti Diyos Ama, Ama nakabalin. Amin. Umadag ito daton kadagita imam, ket may pakay daydayawan, ken pakay gloryaan tinagana, ken kasamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo babaen ti maymaysa a sakripisyo ni Kristo nga anak mo. Inaramid mo ada kami iti ilim. Ipaay mo kad ti panagkaykaysa ken kapya iti iglesyam. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo teda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka, Itag-ayo dagita puspusoyo. adadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit trombeng, Pudnoonay a maikari katrumbeng, anong mi ket pakay salakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam keng kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon na Dios. Tabigbigan mi apakay tanokan ta gloryam. Asika a Dios adi matay, saranayam ti tao a naikari a matay,
taidi naripkanen ti langit iti managbasol a tao. Impaay mo ta panangisalakan mo, babaen tinasantuan a kinatao ni Apo mi a Hesukristo. Kitgapu ken Kristo, agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agragragsak nga agranayon itasaklang mo. Ket dawaten mi, tay ipalubos mo kuma, tay itimpuyog mi, met tinakurapay at timek mi, ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken daganap no iti pakay daydayawam. Sana, sana, Hosanna, Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno unay Apo, biig ka kinasanto, ket sika ti gubayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarud nga ipaay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Hesukristo. Isu di sakbay ayawat na asiya ayat ti bagina tapnog totook, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yu ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan daydi panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yu ket uminum kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon at tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti amin at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramid nyo daytoy, pangilaglagip yu kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Galiti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi ti papatay mo, o Apo aging gayti iyaay mo. Itingarud pa nang ilagip ni iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton me ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakay salakan.
Agyaman kam kengka, ta impaay mo ang maikari kami, nga adat ito'y saklang mo, ket agserbi kam kengka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam teat na anadyosan. Laglagipemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, ken dagiti amin apapadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat ni amat maturog, sinanama iti panagong radanto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Nang nangruna dagiti na aksidente sa jay bawang La Union. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, pakakitaan da kengka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma ang maikari kam amin itaganayo na biyag, ket makiranod kam to kenenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, kadwa ni nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santos, isuda na kapudno ang nagserbi ken kaditoy daga, makikadkadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, itagnanayon nga awan ingkana. Amen. Amen. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan a panursuro, turdan tayo ti agkuna. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dunteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi, kasmet kuma iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot iti suliso ket ti salakan nakam iti dakes. Dawaten mi ken kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin pagdaksan mi. Iddem kad siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol, mailisi kami, ken iti amin ariribok may kanawa kami,
Kabayatan ti panagururay mi, iti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Hesu Kristo, anang isalakan kada kami. Ukwang ti turay, ti panakabalin, kindayaw iti ang nanayon na din, tuwag sarday. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapu kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad asiya asi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sikang agbiag ken agari itegnanayon nga awan inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Basta kumamigkan ka. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Peace with you, peace with you, peace with you, peace be with you. Sabi ko man, nagtipon di magiganda ng Yesu Kristo. Ay, parang itatintiyag ko din ay. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ti Cordero ti Diyos, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngam ti masalay nga sao, may paimbagton to'y kararo. But if Lord Jesus Christ, bring them to us, receive it. Umay kumani kamang o Diyos ko, amin amin parikot ko, tasikalaeng o Apo, tiam mo kamakatulong tuyno mo. Humay kumani kamang o Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tasikalaeng o Apo, tiam mo kamakatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga ilnak maiwawa, agpas
Agpasagak ngarut ken ka, awan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Tasikalaeng guwapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani kamang o Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko. Tasikalaeng guwapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi ta degdegan daytoy amisa ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi nga agbyag iti kasta kan kanayon laeng amakay ayo kam ken ka. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Sakbay ti maudi a pamendisyon, yebkas kuman ti panagyaman ko kadagiti nagserbi kada tayo. Ti lectors tayo, ti extraordinary ministers for Holy Communion, dagiti altar servers, agraman sa Kristan, agraman dagiti naganakda, ken kastamet iti choir tayo, ken kastamet dagiti sponsors ta ita nga Domingo agyaman Apo. Kakabsat, adati yasideg ko kada kayo nga straight from the heart, Ilocano version. Ilakla ko mi Apo, ti gatad ti 270 pesos. Buy one, take one, ti gatad nga 540. So jay, so no kaya ti gumatang Apo kat adala ta di office available di jay office Apo. Agyaman manen nga. Kakabsat, so agpipinatib kar tayo ti pamati nang nangruna kadagiti kakabsat tayo nga mapupay iti panagbiag. Tawan ti sabali nga agtitinulong no haan nga si tayo nga pamilya may sangagimong ken agkakaruba. Amen. Ti Apo tedda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ket bendisyon na kay kuma ti manakabalin na Dios. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanto na misa intayon iti ayat ken kapya iti Apo. Magyaman tayo iti Dios.
balinin yu idang adala bunyagan yu ida itinaganti ama kenti anak kenti Espiritu Santo lagi penyo nga dakto dita si bayo lagi penyo di kay to panawan